Muzykiem być to jest wielka radość dla tej osoby, która muzykuje, lubi muzykę, kocha muzykę. Człowiek, który ma w duszy zakodowane i melodie, i teksty, to on jest kilka razy bogatszy. Znajdujemy się obecnie w Muzeum Kultury Ludowej pod Białymstokiem, gdzie się odbywa czwarta część warsztatów w ramach projektu Głosy Podlaskiej Tradycji, który jest dofinansowany ze środków Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Te warsztaty są elementem promocji, propagowania archiwum Stefana Kopy, folklorysty, który przez dziesięciolecia zbierał, zgromadził folklor białoruski, podlaski, na całej Białostoczyźnie w zasadzie i od początku tego roku w ramach takich warsztatów, takich spotkań Iryna Maziuk, mistrzyni śpiewu tradycyjnego, przybliża śpiew obrzędowy dotyczący różnych okresów roku kalendarzowego, ale również obrzędów związanych z życiem człowieka. Учора і сёння у нас былі чарговыя заняткі з людзьмі, якія хацелі б далучацца да сваёй культуры беласточчыны, да спеўнай культуры. І я падрыхтавала чарговую зборку, і тэмай гэтай сустрэчы ўжо было вяселле. Гэта праца унікальная. І яна тое, што не мае кошту, тое, што бесцэннае, можна такое слово ўжываць, без цаны. Яно вельмі каштоўнае, таму што носьбітаў аўтэнтычнай культуры ўжо няма, а ён яшчэ закрануў такіх вот выканальнікаў, якія такую архаічную старадаўнюю манеру нясуць. Ёсць проста унікальнейшыя там запісы. Просто, гэта як нашы егіпецкія піраміды, ведаеце, па старажытнасці. Сюжэты вельмі старажытныя ёсць і вельмі цікавыя. У яго была пэўная мэта. Пры гэтым вельмі добра, што ён захаваў запісы, некаторыя даследчыкі яны запішуць, спішуць ноты, тэксты і зноў на гэтую касету яны зноў маглі запісаць наступны матэрыял там для кніжкі. А вот Сцяпан Копа ён захаваў для нас, для сучаснікаў. Зараз вельмі інтарэс вялікі да аўтэнтычнага выканальніцтва. На тэрыторыі Падляшша некалькі культур выканальніцкіх. Не толькі там розных песняў, розных стыляў і выканальніцкія культуры, якія можна даследаваць, сыходзячы з гэтага архіва. Tak naprawdę dla wielu rzeczy, żeby poznać kulturę, żeby z nią obcować i żeby też nauczyć się śpiewać pięknych pieśni, po prostu, żeby rozwijać się i śpiewaczo, i kulturowo, i żeby przybywać z ludźmi. Gulaj, gulaj, dziewczyno, gulaj, gulaj, dziewczyno, pokaż Przede wszystkim chodzę na warsztaty do Iryny dlatego, ponieważ ona stara się utrzymać jakość podlaskich pieśni i jakość pieśni podlaskich Białorusinów. Czyli dla mnie to jest reaktywacja języka, które dzisiaj jest zapominane. Bardzo często jest niechciane i na przykład w moim domu moja babcia mówiła tym językiem, ale jak się przeprowadziła do Białegostoku, to ten język w domu przestał być już aktualny, a mi tego brakuje. Kiedy zaczęłam śpiewać, uczyć się śpiewać tych pieśni i chodzić na spotkania, na te warsztaty,
to przede wszystkim moja babcia zaczęła ze mną śpiewać, zaczęła sobie przypominać i przede wszystkim otworzyła się taka potrzeba w ogóle wspólnoty. Nie rozwijaj.